Hello, boys and girls. Today we're going to read a story. Hoy vamos a leer un cuento. The story is, el cuento es, what animals did in a day. Lo que los animales hicieron en un día. The hippo ate leaves. El hipopótamo comió hojas. The hippo ate fruit. El hipopótamo comió fruta. Then the hippo slept. Luego el hipopótamo durmió. And finally, the hippo woke up very happy and smiled. Y finalmente el hipopótamo despertó muy feliz y sonrió. The zebras ate hay. Las cebras comieron paja. The zebras ate grass. Las cebras comieron pasto. Then the zebras slept. Luego las cebras durmieron. And finally, the zebras woke up very happy and smiled. Y finalmente las cebras despertaron muy felices y sonrieron. The lion ate meat. El león comió carne. The lion ate more meat. El león comió más carne. The lion ate more and more meat. El león comió más y más carne. Then the lion slept. Luego el león durmió. And finally, the lion woke up very happy and smiled. The giraffes ate grass. Las jirafas comieron pasto. The giraffes ate fruit. Las jirafas comieron fruta. Then the giraffes slept. Luego las jirafas durmieron. And finally, the giraffes woke up very happy and smiled. Y luego las jirafas despertaron muy felices y sonrieron. The rhinoceros ate grass. El rinoceronte comió pasto. The rhinoceros ate fruit. El rinoceronte comió fruta. The rhinoceros ate leaves. El rinoceronte comió hojas. Then the rhinoceros slept. And finally, the rhinoceros woke up very happy and smiled. I hope you liked the story as much as I did. See you next time. Bye-bye.